Jadi kita mulai na pagkareota. Gabi, anong Silok mulia tiro kita suwa matari bata pardingkan bahasa. Na doktong namarmahan pardalan ningulut siya nakatikin asalpu satu tikyon. Raja nami dihamu raja situ morang dinarohami abadi tikyon di manuguton dinakok ni mata nyarion. Asa nakok mapanggawian nakok manak perhorasan dihita naneng mamuka partuturon di bagas sadarion. Persatalian nami raja nami dinalaro kami mangalap borumu nanek parumain nami. Dison pasangaton nami matuhamu pinggan nahot di hudulan na. So ni dokonina tua-tua asa hotma di batuna kopasma nang dihasikat singa. Asa hotma partuturut saat pareneng ro pasu-pasuan niamat taribata di bagasat adat duhot uhum na laos ulah honota di bagas sadarion. Nga dison parbuepir asa firma pokki bahul-bahul manapas salongan firma to dinami raja nami pas-pasuanmu luzu-luzuma nang dohot akka paramotan. Dison napurat tiar asa tiar ma panggawian tiar manak parhorasan di bagasat sadarion dina manggararadat tami tu hamu raja nami marhite parumainmu parumain nami ima borumu jala anak ngami nalaw helamu udur honutta
Lao masalo pasu-pasu berbagasun. Siya na matari bata marhiti na pasona di bagas joro na di barbadian naik. Mardungaton ringgit sitio suara si gohi hazu ni ina si palas rohani amat taraja. Asa si titik masih gopa raja nami horong les ni rumah. Uyotik sosadia pinahupasat tamion panggabi parahorasan ma pinasuna. Pinasunia tong anak marsangap dot bol nomor 2. Asa sasa ni sonu masatu botian ni 3 rastori rodang ibulan. Pasatun nai matuhamu pinggan na hot persatawian or raja nami. Saat mati panggabian, saat mati parahorasan jalan tong ma dirahmati Tuhan. Nama raja nami. Mau lihat emak di Tuhatta, mau lihat emanang di kita salubukna. Tarlumobi di hamuna, amang boru nami marga siturus. Toho matutuhamu anak neraja, paut punina moras, botu adat jala siga dohamu anggo dorowa. Adong do hata nama tua nama dok, nasihat toba, mardalani tu si malumu, si botoroha jala siga do hamu anggo diugum. Roha muna yang mangalap boru nami yang paromem muna. Ibek kamuna persatabian muna tuhami rajani hula-hula muna marga situ morang. Imana pinggan nahot dihudulan na namarisiok karbuebir. Anggiak matong-tong songot ditangyang nami. Asa firma poki bahul-bahul pasalongan. Olan na firma tututod di muna sa luhutna. Dulu-dulu ma nang pasamotan. Suang songoni patu pahamu ison na purat tiar na purat si mauliate. Anggiak matong-tong songot ditangyang ta. Di tarlumobi di partakok ni mata nyaron. Asa di rumah panggabean, di rumah nang parhorasan, tarlumobi di nama muka parsaripeon. Anak muna nagabe hela nami, gurumu nami nagabe paromain muna, nang majalo pa masuk-masuk pada wasaripe siapa ngajaron tuani markita na posona. Las nang kudu dakta abang boru, nang manggalarat nako mahamu na tuhami. Anggiak matontong di pasu-pasu tuak kita, diliam madi kita turun di pikiran, tarlumobi ma nang turun nyari. Kita nang mangulahon ada apa dapat guys. Suang-songoni di batu pamang buri sana ringgi situ suara itu padi pamaret tata. Si palas rohani amat daraja si pasona rohatta ingat ta sore bada. Anggiak matong-tong songot di tangyang nami. Asau sanggar maporit dulu bang masa tua. Sinur papapana muna gabe manulen tangan muna. Mangomo mau tiga-tiga horas-horas manang paddalat-dalat. Molo tuung di tanah parselakan akabere nami. Sepatu tuhat tama akababan naloma tunasiga. Molo tuung mangalulu rok akabere nami non. Sepatu tuhat tama sirokat nito di tunasiga. Asa hata nama tuan nama doa ini yang nak kami nada bodi paridian. Manang di dia biar misalnya namang baru nami maringanan. Sedisi mahamu dapat tak parsaulian. Soalnya pas saat muna na porat tiar muna tuhami. Angge matu tu di jakok kami nasa saat masuk saat ini ukut kotean. Nunga di jakok kami na porat tiar muna. Siap kamu na raja ni baru nami marga situ urus tu. Hami raja ni ulah-ulah muna marga situ orang. Sesalu nami ta satu bangga betul perasan. Setong-tong mahita di pasu-pasu Tuhan. Songoni kadi kita nama hamarang kita lumobi diamu di raja ni ulah-ulah nami. Raja sinaka tak lumobi song-songni na tutuan yang tadi kami setika dulu. Alarong bisa nakurat tiar ni. Raja ni pamurot tamar kasih terus. Song-songni ringgo situ sara. Anok peta berdua kati tulang ate. Song-songni kita nama hamarang ni. Jadi satu ang mamang buru. Tubuhamu mah parumen muna. Dia anak dia. Hati nai mah. Iya, Dia. Naburu di situ urus. Naburu di situ urus. Ya, itu kamu mah. Ya, itu kamu mah. Iya, itu kamu mah. Yuk, apa? Arang sikot dah saat di tanganmu dah buru nami emang buru, marga si terus. Tahulah mah ada perserapan. Malihat ya raja nami. Jadi Sok boleh. Jadi dia muna. Aku langsung margota. Bilas nurana milik Tuhan. Kepala didikyon. Pradesi panganggo sinumon dia doon nami. Sudah mami siap kamoram nimer higi pasu-pasu. Tumong pasu-pasu pangaronan ni Tuhan. Asa kami pangalawan ko kunay baro di kami. Dahil magkobong ni Tuhan mga munarikot ng nami. Kaya pa sa mapungkar muna beriye. Nakparila ng nami ni Tuhan ako kakurangan marito po tuhatsal malungaw dia doon muna nakarodot. Kasi mga murasi kami siap kadusan nami.
Asa tamahan ngon biyo lupam. Ko matoktong miyan di hami, jala hami miyan di ko. Masih maruham jalo matangnya pangilian namin nasubak kami lupam mo di bawasan Kristus Yesus. Marsangat mau. Amin. kita tu bagai orang Tuhan kita pasar arwah tanam tangiat kita diulagi kami marlop pintangan pauduk si majudung madok malate tu ado pamu ada Tuhan dilalah kami di pangarai motonmu di kami marahi pasun kami satu partik kenon lalu mau bimang ada Tuhan di naborat kami senluat tiba dulu ada Tuhan tong diramoti hopar dalanan nami tarifar kami di bagas ni amang buru nami margasi turus di son tong di bagasan naca terus kami nasib ku ada Tuhan suang songoni raja ni pamurun nami tong diramoti hona siga tong di bagasan naca kon lupai kami ada Tuhan tamadi ang ada kami di partik kenon ada Tuhan Tuhan tak kasak kosa perlang kami ada Tuhan di namar hula-hula buru kami ada Tuhan marlas ni kami di partik kenon ada Tuhan
Ima di namar sakap di bulu nami do hela nami nang majalo pamas-masu padawa sari pe sekolah joromi ngati tena kosona ali Tuhan. Satu kinari ali Tuhan nang bulu nami ma di bulu nami do hela nami. Bagas joromi nang majalo pamas-masu padawa sari peon mati tena kosomi ali Tuhan. Mangido kami gomos Tuhan do kamu ali Tuhan. Asa hotong tong nama julani nakkan nami. Asa tali parhami di bagas joromino di bagasan hasehat kelas naroa acera sepuy ali Tuhan. Suang songoni ali Tuhan yang ulang nami ulang ada katakan nami ali Tuhan. Di kami nama hula-hula buru ali Tuhan. Yang khas untuk para anak marga situ untuk kami untuk parboru marga situ orang ali Tuhan. Mangido kami gomos lalu kamu ali Tuhan. Asa hona tong na jongjong di tengah-tengah ni ali Tuhan. Asa hona tong na ngaret turni hari. Terlumu bimanang turni pikiran. Anggi mardalan ulang ni di bangsa kami do orang nasib koy ali Tuhan. Pardosa na gudang do kami, jumuro urasi kami sa kalusan nami, ulang tarap basa-basa ng sepatong nung kami. Jalo matang yang nanya ko lang mga sahong anak mo Tuhan Diyos Kristo si Balwa kami. Amen. Amen. Tinggal
pamasuk-masukan pinangido matunita sugi. Segala alat komunikasi tolong dinonaktifkan. Asa na mengganggu perjalanan ulang pamasuk-masukan saja dia. Atau masumay na manginang matang yang nao mahina. Amin. Saja roda yang kedua. Doa itu diperbadia, na kumapalangit doa tanoon. Amin. Martua maganuk na makabiya di Jehovah, na marparangi diaka jalan naik. Tudos tengkau anggur na marparbuedo yang bojolmam di bagasan akabil ni jagung. Tudos tuntunas di haujit tundo aka anakmu bubar yang mezam. Iya, Mas. Saya pasu-pasu di jauh bamahu Sion, asa pada jauh hinalingkan di Jerusalem dan Paris aleliko mangulu. Haleluya, matang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na di banojijang hodo na mangaturong pagdungan sa reuni. Di ida hodo dungan namyon na masakat na yung magbagas. Jalan na hodo na sida mangido pasu-pasu. Atong sa itatak mana sida di bagasan asiniruhan. Pasu-pasu jalan ramuti mana sida mahiti-hiti pakaulangin. Grazai mana sida mahiti-hiti tundi parbadia. Asa mabuka jalan marujung di bagasan damai pagdungan sa reuni na sidai. Tangihon ma tangyang namyon alani asido kolong iluhan. Amin. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Oras malita salut na manginang. Ditiki sadario patumuhita di bagas joro ni dibata di ulon pamasuk-masuk ni anak do guru ni Mulyata supaya disiturus do misata sari situ mora. Alani hata ni dibata dihita salutna. Tarumobi hamunan na dua.
mana wene tamis yang sada Johannes 4 ayat 10 sono madilu bisi. Nunga tatadya jala taha persyai holongi rohani debata dihita. Debata do haholongani jala hala namian di bagasan haholongan. Ido namian di bagasan debata. Jala debata di bagasan ibana. Di bahasa Indonesia di doa. Kita telah mengenal dan telah percaya akan kasih Allah kepada kita. Allah adalah kasih. Dan barang siapa tetap berada di dalam kasih, ia tetap berada di dalam Allah dan Allah di dalam dia. Amanina kita selalu na macai harga di kita. Momen yang indah. Allah bohita patunggu di bagas jorong di debata. Jalabui hamu amangina bahkan nakoras di calon pamuli do koruan mapuan yang nakoras do guru muda tu bagas jorong di debata lama calo pasu-pasu pardongan saya. Tentu molo odo momen na harga ikon tetap do imotonon ade. Alada kuibe tidak momen si somanon. Termasuk di Hamunera 2 ya. Ini adalah momen yang paling indah dalam kehidupan kalian. Atau momen yang paling indah, yang paling berkesan, yang paling harga, yang cukup maju Hamunera 2. Bagaimana perasaannya hari ini? Supriyadi, wisata, buah, perasaan menambah. Bangga, bisa? Bahagia. Wah, perasaan menambah. Naturas ni si wisata Sarion do naturas ni si Supriyadio. Wah perasaan nasional yang mana? Sonang, pasal muna, idola. Tanung bobi pa, dinatuto ni si wisata te. Buksia tangan muna dokan, amalina, ido. Mulala amahon, oma, napatuloy baliw pawon. Inilah ketiga kali alba mas-mas yan ako yang mamon ate, dokina. Tentu amanina momen harga bahwa perasaan bahagia. Las perkataan gue yang menerima. Bahasa ala oma gue di tangan muda, ya kan? Dua dari doa kalian. Gue di tangan nih natoras muda dari dua. Taruh bima natoras nih si wisata sari suatu orang. Tentu di bagasan ruangnya mengade, Tuhan namonate. Naik manian Tuhan, dapat tu mana dapat minggu rukun, helana jujur, nama kaholongi berukun, somon holongi waktu tu iban. Kenapa? Apa? Nunga. Nabui bio maka holongi si bisa somon holongi wanyama tu si bisa. Nunga bina, ketong bilima nunga ina. Bangga mau kebihira. Tentu odo hari na ikon di ngotong muna bahwa hal-hal yang luar biasa Nabi Nabi dibata di tengah-tengah di perguluan muna bahwa pada akhirnya kalian menikah, itu kan? Akhirnya tentu kalau si Somonedo jumpa ikon Somonedo pun namanya nakin matoras misi bisa bahwa Jepang mahela nama Paholongi gurunya. Soalima na Hamunera 2 Jupang ma roha na si Haholongan. Di tonga-tonga ni parmuluan muna, di tonga-tonga ni parsarion muna. Holong marsi Haholongan ng calon pengantin ng Tuhan, anak doon yang Tuhan. Ima Supriya di situ terus doa wisata sa situ muna. Mulai tema Tuhan. 2050 na sila na dua ng hamil Tuhan naman pumiso. Tali mo tukolong yung kami Tuhan na luar biasa na makakulong yang muro ng bukotik pe kolong yung kami Tuhan. So unido na pinangilog siya kami asa totong nga Tuhan. Upatudo kami makulong yung namin maradog pondongan namin jorma. Tarung mo bima Supriyadi do tusinisa na matsa na yung matsalo pasu-pasu bergagasan kapal yang gagasan kion di payon todo Tuhan songon holong yang mampu nasida songon imanyan nasida bian di bagasak ko jalan baru kuiwo Tuhan
Mangulang olongi asa tetap masih hakulungan nasida Tuhan. Ito-ito malipas sekali biar nasida. Oma Tuhan, nama Tuhan pardongan sali bioli. Alani oma Tuhan nama masuk-masuk pardongan sali biar nasida Tuhan. Leo di nasida semangat haguhun dungi pardisuki nasida. Asabui nasida merawat paruman tanggo nasida. Kolong lewan nasida Tuhan. Asa totong jumpa akan nawina dinggani molo tetap do di pada nasida paruman tanggo nasida obat tulong lewan. Posgerongan Tuhan. Pasu-pasu rumah tangga nasida. Gabi rumah tangga dengan Tuhan. Pasu-pasu naturas nasida Tuhan. Asa totong di bagasan lasi ruha di bagasan tani yang nasida paborator ado kuliah Tuhan memasuki babak baru di tengah-tengah di perbulan nasida. Gabe potri nasida. Gabe suami istri nasida di tengah-tengah di perbulan nasida. Pos ruangan Tuhan, naso tadi konomu nasida Tuhan. Pos ruangan naso tadi konomu kami Tuhan di bagasan perbulan kami. Bahkan ulang na si patupau dusi du ulang pamasuk-masuk sian bagas joromon Tuhan. Maruduk na ulang ada nasi patupau di tengah-tengah ni nasida alani pos ruangan Tuhan. Oh ma Tuhan na mengajari nasida. Oh ma Tuhan na menguluh asa mardadan do dengan pulau ni patupulasi roha di keluarga nasida. Nang biarkan anyotang nasida Tuhan patupulasi roha taruli gilas ni roha nasida. Taruli dia akan ada gani nasida marite ulau di bagasan sadarion. Atau boleh atema Tuhan saat di homa mulu nami Tuhan pos roha nami nami perong lihat sudah akan nauli nami gani marite salutna gagabi angkat ulau nami na ulau kami di toma-toma pada rumah nami. Amin. Jadi ditopa di bata majormai tumiru rupana ditiruhon di bata lama nompak ibana bawa do guru nasida ditopa dung ditopa di bata jormai di dok ibana ma dang deng dan sasada bawai ujung kubai ma di ibana sada buru-buru pangrupi di ibana baik akuna alai sian ulanai dobe di hatotopanai bawa do guru-guru nasida di baik alani tadi kono bawa do amana do inana patopon dirina tunan yolina naga bisa dada do nasida na duai asa dada dua benasida tung sada daging do aku ni di dok Tuhan Yesus galuna paulak konan yolina ia soalani namar mainan na palaku pocha do pangalaku do nang nama buat nasirami atong napina do muli bata dan jadi siraman jolma. Songono diduk di bata tu bawai, hamu angka bawa, haholongi hamu mapar di mutamu nabe. Songon Kristus nama kaholongi huriai, jalan nama ngalir dirina mokopsa. Unang muru kamu dopak nasida, ikon maroha mahamu madongani nasida.
sana bain hamuna sida songondongan panean di hanguluan nasora sudah. Dungi sono doni dohatani debata tua kabur-buru. Diolo yang kaparokuan mabawana besong pangoloina di Tuhani. Ay bawaido ulu ni pardibutana songon Kristus ulu ni huriai ikon bottor orman toman mardongan halapon do hademau nito di parani ni buru-burui. Imana harga di jolo ni debata do di jolo ni jolma. Atong songon akan nama parangion hata ni debata mahamu. Sumulukon para siniruan do habasaron do asirepon niruan mahamu. Masih pauninian mahamu do masih asia-asia. Saluhu kritik ni roha muru rimas panonggahian do panicayoni do masih kamu. Alai dijangi salunai masih hahulongan mahamu. Aido rau-rau minasum demigan. Dungi dame nasian di bata. Ima mangaraja di bagasan rohamuna. Jala saluna binai muna marhiti-hiti hata manang pabahenan. Totong mai marhiti-hiti kuar di Tuhan Yesus. Asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulamuna. Atong nunga di hamu hatani di bata tarimo turu ni pardongan saripioni. Namanukun ma'awan jumolo diho ale panguli si Supriya di Sitorus. Olo doho maka jongjokon di jolo ni debata na upoto saluhu. Do di jolo ni akadongan na pumudison. Na di pangi dorohando. Ni sata sari si tumurangon na nirikon gabidongan mo saripe. Olo doho maka honongi ibadah siya nasa roham. Do magulaw siya nasa gugo. Uhud parangin na gadira rak dohot ibana. Naono doho mga juat dohot hagaleon na. Tungsura umurang parangina. Jalan na sa tupa paulang manang tadi penolong ibana. Pahimalisira amati at kamusugod. Molo nung sadero ham manguloy sa lunay dogma. Naman kung maaw diho alina ni Santa Sari si Tumora. Niririk ni si Supriyadi si Torson bayan dongan na saripe. Naolo doho maka jongjok ko ni jolo ni batang kauboto sa luhut. Do ni jolo ni dongan na pumudison. Nabi pangiduruhan do si Supriyadi si Torson gabi sinodukmu. Olo doho maka holongi ibana siyang nasa rohan. Doho matangalaw na tuloy maradokon ibana. Doho maparangyon parangin na badira. Pabuah halak Kriste ko. Jalan asa tupa makilolok ko manang tadi kunomu ibana. Paima disirang hamati ya kamu sugod. Molo nang sadaro ka manguloy sa lunay dogma. Leon tangan siyamu mahamu pabohot ni padanuna. Naposo ni dibata doa nama buan hatana tuhamu marhiti-hiti buat ni dibata ama anak doto di parbadia doa madro. Nabi nadomu ni dibata dan jadi siramu ni colba. Amin. Di pasu-pasu jalan kamu sudah Tuhan di bata mau buhin atau kamu jalan kasih diopak Tuhan di bata mau buhin atau kamu jalan di pasal pemadani nanti kamu. Amin. Atau pinasama terus itu lagi mana lapas satu sendalana sen mulia presiden. Adong song kado dan teman-teman kelihatan dari tim usia kota dan yang nami dari matangga nagari nasangkap jalan Allah di pas-pas mata song kado angul buka di tengah-tengah ini pada kami di babang itu nami di dia memang membagikan menang lupa kamu mandor melihatnya itu di peta.
Tatangnya pemana sida tu debata. Asa gabe rumah tangga nadinggan nasida dia rupa di debata do panidongan jorma matang yang manita. Ale tuan debata amanami molia tema romanami dibu. Ala dinggan di basang do kasih di rumah nama masu habis saluna. Lumobi na pasatok pasu tuana do goru ni guriam. Sima nasida pamoja na boy makan hari bolongi di nasida asa mana nasida manio kasadong nasida do dihamati ada manirang nasida aku ini tabao mengapa di nasida 7 lanol marhiti akapajapalan alomago bilangan kilopar di nasida alai kata daw matu nasida sonang miroha do tagubur mamulus sama ulani ido pasu nasumurungi amen. Tatanya kon mapileton matanyang manita. Ale di bata amanami na di banua gijang. Hodo harolwani saluhub sila naringgan do nasa unibasa na mobiutus. Upasa tami masya na nilormi tuhami pilihan nami tuho. Sajalo may gabi uam na usus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa parasya kami pilihanon. Pati bulon harajomu di tonga-tonga di huriam doho di portigion. Buhay maruhanami marhiti-hiti tobi. Asalam utadahami godami silenan mi tuhami. Asalam girgirhami madomoli ate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rakanita madrogi tangyang ale amanami. Ale amanami dari berbijang. Saya tidak beri makwanu. Saya ropa harajomu. Saya kalau inovasi berkembang sama dari berbijak. Lewat kami sedang berlakukan siapa? Saya sama sana sama kasih sanami. Diusir di mengatakan susah kami. Guna kami begitu pawujudan. Berdua mati siapa aku? Ayo benar-benar jauh. Doa tabuku. Roh yang sama saling diberikan. Asini ruang Tuhan Yesus Kristus. Do tolong irwan ini bata ama. Do pasaran itu biparbadi ama. Nama masu hamu saluruna. Amin. Kudul manita manginang.
Kasihan